Tiada suara. Kajap, kajap. Halo, halo. Testing, testing. Boleh dengar kah suara? Boleh merongok ngayon di aku? Oke, sudah? Oke? Oke? Boleh sudah merit-merit? Alright. Nah, jadi otoladan na kau semua. Boleh dengar sudah kan? Semua cek-cek dulu. Oke, jadi kita akan teruskan. Mungkin pun aku dah kau minta maaf betul-betul ada sebab ada masalah teknikal belang-belang ini, tapi tidak apa, kita akan teruskan dengan kita punya sesi pembelajaran pada malam ini. Oke, are you ready? Kamu sudah sediakah? Saya rasa ramai ini yang sedang menonton kita punya live sekarang, walau dimanapun kamu berada, sama ada di dalam Kuala Penyu, di luar daerah Kuala Penyu, di seluruh Sabah, di Semenanjung, dan juga saya harap ada ini kawan saya dari Yogyakarta juga, dia mau join juga sesi pembelajaran kita malam ini. Domorondom DT. Oke. Kalau boleh dengar, bagus. Bagus, bagus. Alright. Jadi kita mau teruskan dengan sesi pembelajaran kita. Saya buka dulu tuh slide. Tapi sebelum kita memulakan, saya mau kasih tengok dulu kamu ini satu lagu. Kamu dengar ini lagu dan coba baca dia punya lirik dan maksud dia lah. Oke? Alright. Jadi kita sudah dengar tadi itu lagu kan. Kalau dalam bahasa Tatana dia bilang itu lagu Mokorurunduk Doguang, dia bilang sungguh menyentuh hati. Sungguh menyentuh hati. Jadi pada hari ini saya ingin bercerita tentang, kita mau kasih kait ya tentang kekeluargaan, ya, tentang kekeluargaan. Kita punya tajuk kita punya pembelajaran pada hari ini adalah tentang sapaan, sistem sapaan, panggilan ataupun gelaran ya. Tapi ada yang bertanya tadi kan, apa itu Sarinsid? Di mana itu Sarinsid? Dia bilang. Sebenarnya itu Sarinsid itu adalah satu tempat ataupun kampung. Ini penyanyi ataupun pembuat lirik ya. Ada satu tempat mereka punya keluarga tinggal dulu, nama dia Sarinsid. Yang terletak di Ginantungan, adalah satu tempat perkampungan di daerah Kuala Penyu lah. Oke? Kita akan teruskan. Boleh nampak? Alright. Jadi saya akan memberikan perkongsian ataupun pengajaran melalui slide lah kan, dengan bantuan slide yang ada di sini di belakang saya ini. Di sini ke sini. Tidak nampak kok. Jadi ini first time saya buat live yang macam gini, tapi tidak apa, kita practice make perfect, dia bilang kan. Jadi sebelum itu, bagi yang belum mengenali saya, oke, saya perkenalkan diri saya sekali lagi, sebab mungkin ada yang baru berjumpa ataupun bertemu ataupun baru mengikuti kita punya sesi kelas kita pada hari ini, malam ini. Nama saya
Cikgu Lisa. Oke. Saya berasal dari Kampung Kelampun, Kuala Penyu, dan saya juga seorang guru bertugas di SK Lambidan, Kuala Penyu juga. Oke, guru sekolah rendah. Jadi untuk pada malam ini adalah satu episode pertama ataupun kelas pertama saya untuk mengajar kepada Anda semua belajar Giat Tatana ataupun belajar bahasa etnik Tatana, salah satu etnik yang terdapat di negeri Sabah, ya. Dan untuk pengetahuan juga, program ini adalah dinamakan e-culture yang dianjurkan oleh Lembaga Kebudayaan Negeri Sabah dengan kerjasama Persatuan Kebudayaan Tatana Sabah, STCA. Jadi kita teruskan dengan sesi pengajaran sung takau belajar Giat Tatana. Sung untuk maksudnya mari. Jadi pada malam ini kita akan belajar sistem sapaan. Sistem sapaan ataupun ada dua yaitu sistem sapaan untuk panggilan ataupun pagipagan, mengipag, ataupun apa kita mau panggil seseorang itu, apa dia punya nama. Oke, kalau dalam keluarga apa kita mau panggil mama, kita mau panggil bapak, itu apa dalam bahasa Tatana. Jadi ini untuk keluarga terdekat, saudara mara, dan yang tidak dikenali, ya. Teruskan. Itino paganakanku, inilah keluarga saya. Jadi kita semua ada keluarga. Kita mau panggil setiap ahli keluarga kita ini siapa. Jadi kita akan belajar selepas ini. Itino paganakanku, inilah keluarga saya. Ya, sambil tuh saya tengok-tengok juga akan punya komen. Ya. Jadi setiap keluarga dia ada organisasi ataupun pohon keluarga dia, daripada datuk, nenek, daripada ibu, bapa, makcik, pakcik, abang, adik, kakak, insan, sepupu. Okey? Boleh dengar tak tu? Jelas kah saya punya suara? Macam lambat tak di sini dalam handphone? Saya harap dia punya apa ni, slide nampak di dalam ini ya. Boleh nampak ah? Sebab di sini saya sudah pindah slide. Boleh nampak ah? Saya punya slide sekarang saya kasih tunjuk organisasi keluarga. Boleh nampak? Sebab saya tengok di sini macam masih lagi yang mana? Kejap ah. Belum nampak? Kalau begitu, alamak. Sebab saya mau kasih full screen di sini, tidak nampak pula kan? Bagaimanakah itu? Tidak nampak? Oh, belum keluar kan? Alamak. Saya mau testing dulu nih. Maafkan saya. Kalau begini, tidak nampak kok kan? Tidak apalah. Ya, sambil-sambil ini kita belajar sekolah dewasa ini sekarang ini. Kalau macam ini saya kasih besar boleh juga kah? Ya. Beginilah ini kalau baru mula-mula kan. Kamu kasih maaf lah saya ini, maafkan saya. Oke. Terima kasih kepada yang sudah join kita dan sudah menonton. Ya, kita teruskan sajalah. Kita mau teruskan. Boleh nampak saya kasih besar saja ini dia punya slide. Dapat nanti next class kita akan buat penambahbaikan lagi lah kan. Yang penting pada hari ini kamu nampak dia punya slide. Oke? Teruskan. Oke. Yang ini sekarang kamu tengok
aki ataupun ingkung. Kalau datuk dalam bahasa Tatana kita panggil aki ataupun ingkung, ada dua. Kalau yang mula-mula yang lebih lama digunakan adalah aki dan ingkung. Oke, ini untuk pengetahuan tambahan. Ingkung adalah pengaruh budaya Cina mulai tahun 1880-an akibat daripada orang-orang Cina ini, orang-orang dari Cina, mereka datang ke Sabah dan sampai ke Kuala Penyu. Oleh kerana ini Kuala Penyu kan di kawasan pesisiran pantai bah. Jadi memang ini mereka akan sampai di sini dulu lah, tempat mendarat dia kan di Kuala Penyu. Akibat mereka datang sini dengan tujuan berniaga, bekerja, dibawa oleh British pada masa itu dan berkahwin dengan orang tempatan yaitu orang Tatana. Dan itulah sebabnya kenapa orang Tatana ini panggil datuk itu ingkung. Ingkung kan, ataupun kalau dalam Cina dia bahasa Cina akung, dia bilang panggil akung. Jadi kami panggil ingkung. Ingkung. Okay. Untuk datuk. Dan aki itu pun kita kira bahasa Tatana yang lebih awal lah. Dan untuk nenek pula, nenek kalau kita panggil nenek adu ataupun nenek. Nek, kalau kita mau panggil nenek kan nek, ataupun odo, odo. Omongai mu ado. Ya maksudnya nenek, kamu mau pergi mana nenek? Gitulah kan. Boleh dapat setakat ini murid-murid. Ya, ada yang murid-murid dewasa. Oke. Boleh kasih full screen, Cego? Saya try kasih full screen tadi, tapi tidak keluar dia punya full screen. Jadi saya kasih biar dulu begini lah kan. Oke. Kita teruskan. Yang ini pula adalah panggilan untuk ayah ataupun bapa. Jadi kalau ayah ataupun bapa kita panggil ama, papa, apa. Kalau kita punya sebutan bukan PA itu papa, papa. Macam dia sebutan biasa kan papa, tapi dia punya sebutan baku ada penekanan di punya hujung itu papa. Ama, papa, apa, oh apa, gitu kan. Oh apa, indah ada gula aku. Dia bilang maksudnya, Pak, Bapak, tunggu saya. Gitu. Dan seterusnya Ina. Ina itu adalah maksudnya ibu ataupun mama. Mama, bukan mamak. Kalau kami kan, kalau biasa ada orang tulis mama, mama itu ada ke di hujungnya. Tetapi kalau dalam sebutan orang Tatana ini mama, dia punya sebutan baku, mama. Tapi tidak ada ke. Kalau kita sebut orang Tatana ini biasa sebut ada ke di ujung dia, ada penekanan ke itu di ujung. Contoh dia kalau M-E-M-E-K, mamak, ada penekanan ke. Jadi kalau M-E-M-E saja, mama, oke? Mama, ina. Okay. Ina, linoson ako ina. Maksudnya, ma, ibu, saya lapar. Linoson ako. Saya lapar. Oke, seterusnya dengan seterusnya. Saya tengok dulu. Ya, siapa yang sedang menonton sekarang, kamu boleh share juga. Oke. Seterusnya untuk abang pula. Untuk abang, apa kita mau panggil abang? Abang itu adalah kita panggil dia aka. Oh aka, mesti ada perkataan oh. Oh aka itu dia secara lembut lah kan. Oh aka, nakorekot kawo. Maksudnya abang, kamu sudah sampai. Oke. Kawo itu maksud dia merujuk pada ramai, ada selain itu aka
abang ada lagi yang di belakang, mungkin keluarga abang dia lah, gitulah. Oke. Dan kalau kakak pula dipanggil juga sebagai akak juga, ataupun kakak. Nya naik kakakku. Tuh, nah itu saya punya kakak itu. Maksudnya, nya nak kakakku. Dia punya slang tuh ada nya naik kakakku. Itulah saya punya kakak maksudnya. Oke. Jadi kita teruskan. Kemudian kita teruskan kepada adik pula. Adik. Oke, adik ini dia ada panggilan sulod. Sulod itu maksudnya adik beradik. Oke. Sulod adik beradik dia lah. Oke. Adik ini maksudnya adik ataupun adik. Kalau adik itu kan sebut dalam bahasa Melayu dia adik, tapi adik dalam tatanak dia. Ia boleh dipanggil sama ada lelaki ataupun perempuan adik. Oke? Dan sebelum saya meneruskan, jangan lupa kalau kamu ada buku nota, kamu catat juga, sebab nanti di ujung nanti saya akan bagi soalan. Oke? Soalan sama ada kamu dapat tangkap ataupun boleh dapat saya punya sesi pengajaran ataupun tidak, mencapai objektif ataupun tidak. Jadi kamu tulis juga, sebab setiap perkataan ini dia ada fungsi dia dan ada yang tidak sama dengan bahasa lain. Dan seterusnya untuk adik bongsu kita panggil dia upus. Upus, dia bilang. Upus itu maksudnya adik bongsu, ya. Kalau kamu ada adik bongsu, boleh juga panggil dia upus. Right. Seterusnya, oke, ini untuk makcik ataupun pakcik. Pakcik, oke, pakcik ini bapak saudara ataupun makcik itu ibu saudara. Pakcik ini kita panggil amai. Omai. Dia bilang kan, oh amai, dia bilang. Amai itu maksud dia pakcik. Dan kalau makcik pula kita sebut dia inai. Oke? Kalau perempuan makcik inai. Kalau dalam bahasa Tagalog itu pernah saya dengar inai itu ibu ataupun mama. Kalau bahasa Tagalog kan inai. Tetapi kalau bahasa Tatana, inai itu dipanggil sebagai makcik. Oke? Boleh dapat? Bolehkah? Oke, kita teruskan. Ya, ini pula. Kamu ada sepupu? Oke, sepupu ini maksudnya kita panggil dia sebagai insan ataupun pinsan. Oke? Pinsan ataupun insan. Insan itu kalau kita mau panggil sepupu kita panggil dia oh insan. Tapi kita tidak boleh panggil dia tidak sesuai, kita mau manggil dia oh pinsan. Pinsan itu sebagai kata nama. Oke, kata nama. Dan insan itu lebih sesuai untuk kita memanggil, menyapa. Kita panggil, sebut dia insan. Kadang-kadang orang Kuala Penyu ni kan, orang Tatana ini, siapa-siapa pun dia panggil insan. Ini kiranya ada satu hubungan keakraban, akrab, hubungan yang dekat. Macam kalau kira dia ini adalah etnik Tatana, kita panggil dia insan. Macam kita adalah sebagai satu keluarga lah gitu kan. Boleh juga, maksud dia saudara, ya. Saudara. Insan itu boleh juga kita sebut ya, dimaksudkan sebagai saudara. Alright, kita teruskan. Oke, ini kamu catat ambil pensel, ambil pen, tulis. Oke, untuk abang ipar dan kakak ipar, ini kamu kena tulis betul-betul. Ingat sebelum saya meneruskan ini kamu kena tahu
ada satu adat di Kuala Penyu ini, ataupun adat etnik Tatana. Nama dia adat itu adat Miboisan. Oke, adat Miboisan. Jadi karena tahu dia punya panggilan adat Miboisan ini, maksudnya memperkenalkan ahli keluarga antara pengantin perempuan dan juga keluarga pengantin lelaki. Adat ini diadakan semasa perkahwinan, majelis perkahwinan, yaitu adat Miboisan. Jadi ini adalah kita punya panggilan untuk abang ipar. Oke, kalau adik perempuan dan lelaki tidak sama dia punya panggilan. Oke, kalau macam abang ipar, oke, abang ipar ini kita mau kasih nama dia si siapa, kita kasih nama dia nih, Sionong. Oke, abang ipar nih nama dia Sionong. Adik ini lelaki nama dia si Golundo. Jadi si Golundo ini panggil abang ipar dia Gasi, kan? Ngamtai namai. Oke, lelaki kepada abang lelaki itu kita panggil dia Gasi. Kalau adik perempuan pula, kita mau kasih nama perempuan ini. Coba kasih satu nama perempuan. Come on. Margaret. Irit. Oke, kita kasih nama dia Irit. Oke, adik perempuan nih nama dia Irit. Irit ini kan dia mau panggil abang ipar dia siapa? Ionong nih. Dia panggil Irit nih, dia panggil dia Along. Along abang ipar perempuan kepada abang ipar lelaki, dia panggil Along. Bukan Elong, Along. Bukan itu. Along itu maksudnya abang ipar ya. Kalau perempuan kepada abang ipar panggil Along. Kalau lelaki kepada abang ipar panggil Gasi. Gasi kan? Oke, seterusnya kakak ipar pula. Oke, kalau kakak ipar nih dia tidak pilih jantina. Tidak pilih jantina. Panggil Along saja. Lelaki kah perempuan kah panggil Along juga. Kakak ipar Along. Boleh? Cepat kah saya bercakap? Boleh kah? Si Ugo terlambat toh. Tidak apa, Denny. Nanti kita cari nama lagi. Alright, seterusnya untuk biras pula. Biras nih maksudnya kalau dipanggil Iras ya, tidak ada huruf B. Iras, bukan iras muka, tapi Iras itu maksudnya biras ya. Biras. Dan ini tambahan, ini saya kasih tambah saja, dia punya maksud untuk cucu. Untuk cucu ini pula dia ada juga dari kita panggil jantina daripada lelaki dan perempuan. Kalau cucu lelaki kita panggil dia muadu. Salah. Muake untuk cucu lelaki. Kalau perempuan kita panggil dia muadu. Tiona muadu ko. Tiona muake ko. Kata sini nih kepada si Onong. Alright. Mana sudah kita? Jadi sekarang saya mau kasih kamu latihan secara spontan. Jadi kamu sekarang ini sedang pegang handphone kan? Ada pegang handphone, ada sedang tengok laptop. Jadi di sini latihan untuk kamu secara spontan. Latihan dia untuk membina ayat. Contohnya, ngaran ni inaku ikunsay. Ini nama mama sini. Ngaran ni inaku ikunsay. Nama dalam bahasa Melayu dia, nama ibu saya ialah Kunsay. Maksudnya gitu. Jadi untuk kamu punya tugasan, kamu boleh nampak itu? Boleh nampak? Saya menutupi, tidak juga kan? Oke.
Di dalam pilihan jawaban, kamu boleh pilih di sana ada ama. Ama masih ingat ya tuh siapa itu ama? Kakak, ingkung, nini, iras, along, adik, insan, inay, amay. Oke, kamu boleh pilih salah satu. Contohnya begini. Ngaran ni ina ku, saya pilih ina tadi ya, macam tadi. Ina, saya pilih ina. Ina ku kamu letak nama dia di ujung. Kalau dia ada FB, kamu kasih tag nama dia di FB. Ngaran gasikku siapa dia punya nama. Kalau dia ada apa? Dia ada FB, kamu kasih tag dia. Coba semua tengok dulu. Dalam kalau tidak ada FB, kamu boleh tulis di buku nota. Tulis. Kamu boleh bina ayat dalam 1, 2, atau 3. 3 ayat lah paling banyak. Oke, kita mulai sekarang. Saya bagi kamu masa 3 menit lah, 3 menit. 3 menit. Oke, kamu sudah kasih buat ayat, bina ayat. Ngarani apa ku oyo campin sudah kamu ini membina ayat toh. Ada lagi ngarani along ku isi kulisa. Oke. Oyo. Boleh kan ini ya, pandai kamu betul-betul pandai yo. Boleh membina ayat sudah. Kamu sudah membina ayat, terus yang kena tag-nya pun terkejut. Nuno bago itikot. Siapa apa pula ini, dia bilang kan terkejut. Tidak apa, biar dia terkejut. Biar dia terkejut. Oke. 2 menit, 2 menit. Oke, oi hebat kamu Boleh membina ayat dalam bahasa Tatana. Ngarani inaku, ngarani amaku, Isay. Isay itu siapa? Isay ngaran. Kalau nanti ada orang tanya kamu dalam bahasa Tatana kan, dia bilang Isay ngarani adikmu. Isay ngarani amakmu. Maksudnya siapa nama ama itu maksudnya bapak. Isay ngarani amakmu. Bolehlah kamu guna ini ayat. Ngarani amakku ngarani ngarani akakku Yonong. Oke, boleh? Bagus, bagus, bagus. Oke, bagus. Jadi kita teruskan. Kita mau rehat dulu. Sambil-sambil tuh boleh juga kamu kasih chat-chat. Kamu kasih teruskan membina ayat biar yang tiba-tiba terkejut itu nakaladok, nakatigog, terkejut. Jadi sementara kita menunggu, kita mendorong dulu, maksudnya rehat, kita tengok ini video dulu lah. Oke?
kan tadi itu lagu. Itu lagu daripada artis Tatana kita. Jadi nanti kamu cari-cari juga orang punya YouTube ini. Orang pun sebagai pejuang etnik Tatana juga. Oke. Kita boleh belajar juga dia Giat Tatana. Kita boleh belajar juga bahasa Tatana dalam melalui lagu. Gitu. Jadi kita akan teruskan. Kita kasih relax dulu. Relax pikiran. Mungkin ada nih yang ada bunyi perut sudah ada. Katakan kau toy gulu. Kamu sudah makan kah? Jadi kalau belum makan, boleh juga makan sambil kamu tengok ini live, ya. Kasih isi perut dulu. Minum kopi kah? Pun boleh juga. Jadi kita akan teruskan dengan tajuk kita seterusnya. Tadi yang pertama kan? Oke. Untuk yang kedua, sistem sapaan mengikut masa. Oke. Tadi itu panggilan dalam keluarga. Oke, dalam keluarga ada panggilannya. Tetapi untuk yang ini pula, sistem sapaan, kita menyapa orang ataupun kita menyapa mengikut masa. Kalau pagi, siang, malam, petang, apa kita mau cakap, apa kita mau apa ayat ataupun sapaan yang paling sesuai. Baik, yang pertama, oke, nakotungag takaw, kita baru bangun pagi, on kabansayan moswab. Selamat pagi. Kabansayan moswab. Kabansayan moswab. Bukan moswab. B di ujung dia B, moswab. Coba kamu sebut moswab. Bukan moswab, Pak. Sebab ada yang tidak sampai dia punya sebutan itu, moswab. Oke. Maksudnya selamat pagi. Untuk pengetahuan, oke, ini kita mau kasih standar bahasa Tatana. Jadi untuk bahasa Tatana ini dia sedang dikaji ataupun dia sedang dalam proses membuat standar oleh Persatuan Kebudayaan Tatana Sabah, STCA. Jadi STCA telah menentukan bahwa kabansayan, kalau kita mau sebut menyapa kabansayan moswab, biasa sebut juga kabansayan do moswab. Jadi tidak perlu do di tengah-tengah dia. Kita letak terus saja sebut kabansayan moswab. Kabansayan moswab. Tidak perlu ada do. Oke, tidak ada do. Kabansayan moswab. Selamat pagi. Alright. Bila kita sudah bangun pagi, sampai ke raja, ada yang mau pergi potong gata, ada yang pergi berkebun kan, tengah hari linokson bago, lapar tengah hari. Jadi kalau tengah hari kita sebut menyapa dia dengan perkataan kabansayan tangado. Kabansayan tangado. Coba sebut kabansayan tangado. Oke, selamat tengah hari. Kabansayan tangado. Boleh? Alright, seterusnya testing, lihat bagus. Oke. Seterusnya, kalau petang sudah, petang sudah, kita panggil dia kabansayan gumai. Kita jumpa ini kan, sedang jalan-jalan pergi baru balik dari menggapon ataupun pergi memancing, tiba-tiba terjumpa Nini pun sedang baru balik dari memancing, pergi menggapon. Kabansayan gumai nih, bilang kabansayan gumai, selamat petang nih, gitu. Kabansayan gumai, selamat petang. Oke, boleh. Seterusnya, bila sudah petang,
kita sudah beralih kepada waktu malam. Kalau malam sudah mau tidur, sudah titiodop mata mau mengantuk, kita sebut ya kabansayan morondom. Kabansayan morondom. Selamat malam. Oke, selamat malam. Macam sekarang nih kan, kabansayan morondom dakau semua. Selamat malam kepada Anda semua gitu. Selamat malam kabansayan morondom. Oke, morondom. Ada sikit-sikit macam bahasa Murut kan? Ya. Ya. Kabansayan morondom. Ya, habis sudah kita punya sesi pembelajaran hari ini. Jadi ini ada tugasan untuk kamu nih, murid-murid. Bolehkah ini? Nanti kamu rekam video, kamu bertutur menggunakan perkataan dan ayat yang kita pelajari hari ini. Hari ini kamu sudah belajar perkataan apa? Oke? Kamu sudah belajar ayat apa? Jadi kamu boleh ambil video. Oke, ambil video, kamu rekamlah begini. Minta tolong orang lain rekam kah, atau letak di mana-mana, kasih rekam. Ngaranku ngaran niyamaku terus kamu kasih habislah satu ayat. Tidak payah panjang, pendek, satu ayat kah, dua ayat kah, beberapa perkataan pun boleh, asal ada. Oke? Bolehkah? Susah kah itu? Tidak juga susah bahkan? Tidak susah kan? Tidak susah juga. Jadi nanti kalau sudah ada kamu buat rekaman, kamu boleh hantar kamu punya video itu, yang pendek pun tidak apa. Dan jangan lupa letak kamu punya nama, letak kalau ada asal pun boleh juga letak asal itu, kamu punya nama, asal. Kalau ada kalau macam sekolah rendah kan, ataupun yang masih belajar, boleh juga letak tingkatan berapa, darjah berapa kan. Sebab ini program sebenarnya dia khas untuk yang generasi muda. Tapi yang sudah terlajak laris itu pun masih boleh lagi, masih boleh masih boleh join. Kita join. Boleh antar melalui inbox page, dan juga boleh hantar pergi Gmail, belajar giat tatana, boleh juga. Oke, bolehkah murid-murid? Ya, apa lagi ya? Jadi itu kamu punya tugasan di rumah. Sekarang kita akan teruskan dengan sesi soal jawab. Are you ready guys? Kita kasih pindah dulu nih slide. Kamu sudah ready kah? Are you ready? Noko sedia kawo atau noko rias kawo? Ngam ka ito Harap-harap ngam kali. Dapat hadiah kak kalau join ini ke rumah. Kita tengok dulu. Kalau kamu buat bagus, Anda tahu kan ada Cigo ini baik hati, tiba-tiba dapat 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 durian runtuh kon. Nanti kamu boleh hantar nanti ya. Ya betul, Chris. Dia bilang si Chris Boy hadiahnya dapat belajar dan menguasai bahasa Tatana. Oh yeah, right. Ya betul itu hadiah yang berharga. Jadi kamu sudah sedia? Saya punya dalam tangan ini soalan-soalan. Oke, sampai saya tengok siapa yang paling duluan menjawab. Soalan dia yang pertama. Apakah nama panggilan bagi Datuk? Apakah nama panggilan bagi Datuk? Ting! Wala. Apakah nama panggilan bagi Datuk? Oke, saya menengok komen siapa yang duluan menjawab.
Ingkung, Elista Linda, Anda telah berjaya menjawab yang pertama. Ingkung, Ingkung. Oke. Betul. Yang kedua. Bagus Kamu maksudnya itu kamu maksudnya kamu kali ini memang pengetahuan sedia ada kali kan? Kalau ada ini adik-adik ataupun yang baru mau belajar, kamu pun dialu-alukan menjawab dengan penuh kecepatan dan ketangkasan. Kasih kalian nih yang sudah pandai nih. Oke, yang kedua. Saudara. Yang manakah yang ada pengaruh Cina tadi itu? Ingkung atau Aki? Yang Dato. Yang manakah yang ada pengaruh Cina? Ingkung kah Aki? Ting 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 ting. Kita tengok siapa yang duluan menjawab nih. David B. Fredelin. Yeah, betul. Ingkung yang ada pengaruh Cina. Panggilan ingkung ya. Oke, yang ketiga Tania yang menjawab. Hebat kamu. Betul-betul hebat. Yang ketiga, apakah nama panggilan bagi adik bongsu? Apakah nama panggilan bagi adik bongsu? Apakah nama panggilan bagi adik bongsu? Silakan menjawab. Kamu tahu siapa? Saya tidak mau kasih letak pilihan jawaban. Abangku Muhammad Johan. Opus dia bilang. Upus ya. Upus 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 adalah panggilan bagi adik bongsu. Betul. Oke. Ada juga yang memanggil apa nih? Mungkin terlambat kali, lain dia lambat kali kan. Oke, yang seterusnya. Soalan yang keempat. Tidak apalah kan lebih-lebih sikit ini live. Habis kita mulai lambat tadi. Nomor 4 situasi dia begini. Igolundu. Ini Igolundu ini nama orang Igolundu adalah adik lelaki, manakala Ibong adalah abang iparnya. Apakah panggilan Igolundu kepada Ibong? Igolundu adalah adik lelaki, manakala Ibong adalah abang iparnya. Apakah panggilan Igolundu kepada Ibong? Jawab. Gasi. Along, salah. Along bukan. Along itu maksudnya Marcella, bukan Along. Along itu maksudnya perempuan kepada abang ipar. Oke, jawaban yang betul adalah Gasi. G-A-S-I-C. Gasi. Gasi. Ya, si Denny nih. Wih, champion tuh dah. Gasi abis si Ibong ini kan si Golundu ini adalah adik lelaki, manakala Ibong adalah abang iparnya. Lelaki kepada lelaki, Gasi ya. Oke, tidak apa. Good try. Ada ini Golundu ini nama saya punya anak buah ini yang lucu. Oke, nomor 5. Nomor 5. Kabansayan merondom merujuk kepada waktu apa? Kabansayan merondom merujuk kepada waktu apa? Maafkan saya ya. Pula. Kabansayan merondom merujuk kepada waktu naik. Selamat malam. Ya, betul. You are right. Correct.
Oke. Kebangsaan Merondo merujuk kepada waktu malam. Dan soalan yang terakhir. Karena waktu sangat mencemburui kita, tidak mengapa biarkan waktu berlalu. Nomor 6, soalannya, Mayang adalah makcik kepada Golundu. Mayang adalah makcik kepada Golundu. Golundu memanggil makciknya sebagai apa? Coba kamu kasih nama. Apa nama makcik si Golundu ini? Mayang adalah makcik kepada Golundu. Golundu memanggil makciknya sebagai apa? Coba. Kinam kau. Inai. Benar. Inai apa nama dia? Inai apa? Kasih nama apa terus? Bet, si Bet ada sudah. Ini ketua kelas ini, si Bet nih, Rose Francis. Bukan nanti ya. Inai Mayang. Betul, Inai Mayang. Terus tergigit lidah terus ini Mayang oh. Ini ada saya punya Inai, nama dia Inai Mayang. Oke, betul. Inai Mayang itu panggilan si Golundu kepada dia punya Inai yang nama dia Mayang. Ya lucu kan. Saya terus terbayang nih udah orang punya muka nih. Oke, macam habis sudah saya punya pembelajaran hari ini. Oke, tidak apa. Saya mau cek dulu apa dia punya pengumuman penting kepada Anda sekalian ya, kepada Anda sekalian. Oke, besok kita akan ada live juga selain daripada saya sendiri kan. Sebenarnya saya sebenarnya begini. Sebenarnya saya ini adalah duta e-culture ataupun duta budaya. Oke, duta budaya untuk negeri Sabah ini kan. Ada 9 orang duta bagi etnik. Jadi setiap 9 duta ini dia ada terbahagi kepada jenis-jenis duta juga. Macam saya ini adalah duta bahasa, dan yang lain itu adalah duta sosial media, ada yang duta dance, ada yang duta gaming. Gaming ini maksudnya e-sport ataupun sukan secara maya. Oke. Saya mencari dulu mana sudah orangnya. Oke. Sekejap. Cing. Baik, besok kalau kamu mau tahu lebih lanjut besok ataupun aktiviti ataupun program bagi duta budaya ataupun kebudayaan ini, boleh terus pergi page Lembaga Kebudayaan Negeri Sabah. Di sana mereka akan sentiasa update maklumat terbaru ataupun terkini. Dan untuk pengetahuan, besok juga kita ada duta, yaitu nama dia si Eli, dan juga si apa itu satu orang nama dia tuh saya lupa sudah nama dia, maafkan saya kalau saya terlupa. Si Alex ya, si Alex orang besok akan ada live juga macam saya hari ini. Oke, besok ada live juga, jadi boleh cek di dalam page LKNS itu. Nanti mereka akan share, dan boleh terus pergi page dorang nanti dan like dorang punya page juga, sebagai tanda sokongan kita kepada semua etnik di negeri Sabah ini. Habis kan kita punya negeri ini sangat istimewa dan sangat unik, sebab terdiri daripada berbagai etnik yang sangat unik lah ya. Dan untuk pengetahuan juga,
kita sudah ada satu apps. Kita ada apps daripada lembaga kebudayaan yang nama dia e-culture Sabah. Nanti jangan lupa kamu kamu download ini application daripada Play Store. Nama dia e-culture Sabah. Jadi di dalam ini application ada banyak suku kaum. Kalau kamu mau cari sini suku kaum kamu, ada juga. Tatana pun ada juga nih. Nah, cantik lagi dia punya Dia punya model dia. Jadi ada di sini semua cerita tentang makanan tradisi, tentang apalah, semualah tentang tradisi dan kebudayaan etnik di Sabah. Jadi tahniahlah kepada Lembaga Kebudayaan Negeri Sabah kerana telah berjaya mewujudkan aplikasi ini bagi kegunaan golongan muda terutama dan juga semua pengguna yang ingin mengetahui tentang informasi ini aplikasi e-culture Sabah, ya. Tahniah, sangat cantik dan menarik. Saya pun wow, sangat colorful lagi. Dan saya sebelum saya mengakhiri, saya mau kasih kamu pantun lagi lah. Saya mau kasih pantun dulu sama-sama kamu. Saya mau kasih masuk tuh slide. Oke. Nampak kah? Nampak? Dia punya pantun dia macam ini, Ginda, ataupun kita panggil dalam tatana Ginda. Boleh? Ginda juga pandai menyanyi nih. Oke, kita boleh juga kasih Ginda dia bersama-sama. Tuh, miso do talo. Anak gawa ta agu-agu, noko kito do surun tanah, ibok o ngana bagu, sapado gia tatana. Ato dia. Ini maksud dia Ginda. Anak gawa ta agu-agu ini maksudnya anak gawa itu ketam gini, dia bilang kepala dia begini, tak agu-agu. Noko kita do surun tanah, nampak tabuan tanah, okay? Noko kita nampak tabuan tanah. Ibok o nganak bagu, marilah para orang muda semua, sapado gia tatana, kita pelajari bahasa tatana. Alright, ya macam itulah itu kan. Jadi terima kasih semua katuladan dakau. Katuladan dakau semua. Terima kasih semua karena telah menyertai pada malam ini. Sangat syok juga kan? Syok kah? Boleh juga saya mengajar itu, boleh juga itu. Dan minta maaf juga ada masalah teknikal tadi sebelum mula. Oke? Tidak apa, kita akan teruskan, kita akan perbaiki. Dan jangan lupa hari Minggu saya akan live dan akan buat kelas lagi pada hari Minggu ini jam 7 malam sampai jam 8 malam, ya. Jam 7 malam sampai 8 malam hari Minggu ini kita akan berjumpa lagi, ya. Oke? Terima kasih semua katuladan dakau. Terima kasih. Share. Thank you. Oke, bye. Kita tengok dulu ini video dan kita akan beransur berserai. Sekian, terima kasih. Oke, berdiri semua. Terima kasih murid-murid. Terima kasih cikgu. Oke, sama-sama murid-murid. Terima kasih, boleh duduk dan boleh pulang sudah di tempat masing-masing. Oke, bye.
Oke, terus sa. Bagan, umay takaw, bakaran mayan, mayawaku, mga nawani desa papa. Ino nagtuluwang, ada tangan beno, mengkurot ko, mengkoy tangan. Tangon ganulay, may kasong mayawag. Mayroon siro, may isang papa. Mamorikot, mamorikot. Magkurikot, pagkakatuwang. Kamatawanan, tinumot pagkupungulan. Tinumot daw! Diyos ang sakong tinumot. Gamit ang tingkoron, magsisipa! Nakunti, dasang sako, dasang sako, dasang sako. May tulong, may tulong. Kumikasyon, sino ba ang narapat? Untuk iyo, suwan ko rin ang nakasong. Sa mana-mana, yun mo po! Ano naman yung kabyo ng batu? Si Kaliaga, si Siyog Jujuria ang pinpuchak kagyan. Oso, no, di na nakarati. Pag-iya ni si Siyog Jujuria. Sawa ko. Sawa ko.